Appuyé contre le mur, les yeux grands ouverts sur la nuit, Tio scrute l'obscurité. Il lui semble avoir entendu, là tout près, plus aucun bruit. Seulement le murmure des feuilles, bercées par le zéphyr. Le calme revenu, Tio trouve merveilleux, après le poids et le poids du soleil sur le dos, tout au long du jour, de sentir la fraîcheur de la nuit lui caresser la peau. Et il lui vient le souvenir de sa maison, comme des bulles qui éclosent du fond du lac. Ses pensées s'éveillent et viennent éclater au fait de son esprit. Il regarde, sans les voir, les mouches de feu déchirant de leur danse désordonnée le velours sombre de la nuit. La nuit, si merveilleuse, si ce claquement, encore plus près, Pan, dit l'obscurité, Pan, répond l'écho, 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 l'écho. Appuyé contre le mur, les yeux grands ouverts sur la nuit, Tio scrute l'éternité. Alors je vais vous parler de Youn Brus, qui n'est pas tellement connu, il ne fait pas partie du panthéon des, des poètes avec euh, Youn Guernic, Bernest Tanguy, Yann Berthiriou, Angela, etc., etc. Mais j'aime bien ce qu'il fait. Alors à travers ses poèmes et ses haïkus, il nous rappelle la fragilité de la nature et le caractère sacré de la vie. Euh, ar barzhoneg all a zo, a zo bet skrivet gant euh, Youn Brusk e memor eus ur paotr yaouank, Tio e anv, a oa euh, deus bro Indochine. Hag a stourme gant ar Frañsijen evit Bro-Frañs a-enep he breurzed. Harpet ouzh ar voger, harpet ouzh ar voger, e zaoulagad digor frank war an noz, Tio a son an deñvalijenn. Seblantout a ra dezhañ bezañ klevet aze, damdost, trouz ebet mui. Nemet sac'h an delioù lustiellet gant an aezhenn. Gant ar sioulañ distroet, Tio a gav gras. Goude tonennoù ha tonennoù heol war e dein a-hed an deiz, santout sinadurezh an noz o flourañ e groc'hen. Hag e teu dezhañ soñj ar gêr, evel klogor o pignat diouzh strad al lenn, ar mennozhioù a sav diouzh e greiz hag e teuont da darzhañ war varr e spered. Sellet a ra anezho duelet ouzh ar c'helien-tan o regiñ gant o c'horr diroll, volouz teñval an noz, an noz tien dudius, tien ar strakadenn-se. Adar, tostoc'h, daou ! a lavar an deval-dedek. Daou ! a respont an heklev. An heklev ? Harpet gant ar voger, e zaoulagad digor frank war an noz, Tio a son ar beurbadelezh. La neige des roses glisse, celle de l'âme demeure, et la griffe des années la transforme en un linceul. Fondra-t-elle cette neige quand la mort viendra nous prendre Connaîtrons-nous d'autres neiges, d'autres roses plus parfaites L'amour n'est-il qu'illusion Qui animera nos vies si la pénombre nous plonge dans la véritable science du bien? qui n'existe pas, peut-être, ou du mal tout proche, si l'azur n'est plus qu'un songe, que sera donc l'innocence?